MDC Ganesh Debbarma, lukurok tei doctors no khobwi tei kubun ROI rok. Phainai 27 November salmari o Rajakhor Aguli o khlaijaknani thangwi tongo kaisa kotor luku kuthum panda. A luku kuthum panda o manjaknani bagwi hasteo phai sokphaikha Nagaland ni former minister Mmhonlumo Kikon tei Manipur ni former minister Hemchandra Singh. Borokno lamjak songnani bagwi NPP Birkhong Khola o thangwi sogwikha TWF ni adongjwk songno khobwi Tipra Mothani Sikla Bodol. Sonamura thanani police tei 81 nong BSF tei Motinagar BOP BSF jawanrokni thansa twidulmung bai khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Arrest khlaimani jorao bini yago manjakha kaiba jisa reskop. Swrang salo bono hangkor rwbanogo tisakha police. Yakheba mass gathering mo chini bagwi kaisa laibumani chini mass gathering. Ang koinai chini joto takhuk tai bukhuk songno kebo norok lama buprao bachai tongkha hwnkha khe norok joto yang bisingo phainani bagwi chini o laibuma chini bwskangni 10 bosor ya.